5. Second throw. Shoot! Another. Out of bounds. Oo, eh. David. Buwa! 3 and 40. Go, tumbugaw! Go! Pito! Yan! Go! Oh, kuha! 57. Yes! Shoot! Wow! Diyos ko! Again. Habis apa enggak itu? Foul! On the line. Ay, stepping on the line ng hayop. 3 and 40. Ganda na sana. Maganda na sana. Oh, bola, kuha! David. Yayo! Pasal Ayento. Ay, sino yun? Baba na! Offensive foul kay Vincent Baba na! Ayento. Ayento, thank you. Wala na! Yan! Oh! Ay, talunin pa naman! Laruin yung laruin! Receiver! Yeah, kaya-kaya nyo yan! Fabrica. Lapit! Ay! Yan! Shoot! Kabila. Stepping on the line! Palo po! Patingin na naman! Palo po! 2 minutes and 47. Labas daw! Wala nang kalaban yun. Hoy, Jay lang yan! Panalunin nyo na yan! Wala na silang pampalit! Fabrica. Relax lang, relax. 2 and 34. Kalmado lang! Wala na kayong kalabang malalaki! Kaya nyo lang sa limahan nyo! Relax lang, kalmado lang! Pashutin nyo na yan! Shoot mo! Labas! Guys! Wala. Nakagalo, maglinaw. Labas! Grabe yung bayan nyo. Pagpapin yung kalaban nyo! Basin nyo naman! Kaya, Basin yung kalaban nyo! itinakbo ni brother eh. Ate, ito sa kampi. Grabe niya eh. Labas, Joey! Shoot! Number 9, Mr. Fabi. Shoot mo, Papa Piolo! Dalawa! 2 and 20. Shoot mo! Shoot mo, Papa Piolo! Yes! Isa na lang! Isa, 20. isa na lang! Ginagawa sa sarili side. Hawak lang! Hawak! Bigay na sa kampi. Ayun, sa Pasa mo! yan, hawak lang. Fabrica. May oras tayo, may oras. May oras. Go, Joey! 10 seconds to shoot. Second show, yan. Sa kanya nila. Sa kanya sila. 5 seconds to shoot. Edanyo. Ang galing mo! Yati 10-50. Kalaban! Yan o! Yan o, ulit! Kapit lang! Press lang! Press! Press lang! Press lang! Press! Baba kayo, baba! Maluwag! Shot lang! 50 seconds! O, kabila! Baba kayo! Okay, sa'yo na! 10 seconds to shoot. Sa'yo na! Tira, tira! 5 seconds.
Foul. Foul. Offensive foul. Sa Mr. Habrika. Oh, Joey, aras ulit. Kukuha! Wala po yan! Hindi yan. Ay, ito muna ano! Aras na! Sus ko, panalunin nyo na yan. Traveling. Kasi Mr. Lahat. Wala nang alam. Take time! Take time na! 108. Take time! Take time! Yan, tira. Castillo. Yan! Basket. Nice! Yan, huli oh! Oh! Balak sa buhay mo. Hindi ko alam. David. Brandon. Wala! Anong oras? Anong oras? Gil, sino? Daddy shoot! Yun! Basket. Taong pa! 45 seconds. 45 seconds na. Taong pa! Abon! Yun. Lampas na. Inawa na lang. Pinabayaan mo. Score. Gil! Aba! Lugod! Uy, nakaguto ka oh. Sus ko, pa easy lang itong mga ito. Sige, sali pa yung score na yan! 17 seconds. Shoot mo! Yan! Technical, pinababasa lang ito! Yes, nanalo din. Nanalo din. Coach, nasa Ayos.